Пайхамаран хӀусамнана Ӏайшас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамаро элира аьлла: من مات وعليه صيام. Цхьаъ валар нисделла, амма диссина мархаш ду цунна тӀелаца дезаш. صام عنه وليه, цуьнан валис лоцур ду цунна и мархаш аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь мархин бутт чохь диссина мархаш хуьлу цунна диссина, я нузурло дина мархаш хуьлу цунна диссина, я кафаратан мархаш хуьлу цунна, масалан, чӀагӀо йина цо, и чӀагӀо лар ца йина цо, кафаратана мархаш лоцуш ву иза. ТӀедиссина, тӀаьхьа диссина мархаш ду цунна. ТӀаккха уьш кхочуш цо ца динахь, валар нисдалахь цунна, цуьнан валис лоцур ду аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха цунна ирс оьцуш болу нах бу аьлла кхузахь буьйцуш берш. То есть, велча цуьнан ирс декъор долуш болу нах. Цхьаболу Ӏеламнаха цунна милла герра саг юкъавоьдур ву аьлла. ТӀаккха цара лаца деза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан мархаш кхочушдан деза аьлла. Ӏабдуллах ибн Ӏаббаса дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цу шинна, قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, цхьа къонах пайхамарна тӀе а веана, цо аьлла: يا رسول الله, аьлла, إن أمي ماتت, сан нана дӀаяьлла, аьлла. وعليه صوم شهر, тӀаккха мархин баттана чохь диссина мархаш дара цунна лаца дезаш, аьлла. أفأقضيه عنها, тӀаккха ша кхочушдайта цунна уьш, аьлла, ша декъаш, ша лаца мегар дуй цунна тӀера уьш дӀа, аьлла. فقال, пайхамаро аьлла: لو كان على أمك دين أكنت قاضيه عنها, аьлла. Нагахь санна хьан нанна тӀехь декхар далахь, и декхар кхочушдийр дарий ахь, аьлла. То есть, хьан цхьаьнгара хьаэца дӀаяла ахча хуьлу, кхин хуьлу иза, декхар далахь цунна тӀедоьжна. И декхар кхочушдийр дарий ахь, аьлла пайхамаро цуьнга. قال, цу къонахчо аьлла: نعم, дийр дара ша, аьлла. قال, пайхамаро аьлла: فدين الله أحق أن يقضى. ТӀаккха АллахӀан декхар кхин а сов тӀехь хьакъ долуш ду кхочушдан, аьлла. Я шиъ а риваят имам Бухарис, имам Муслимс дийцина ду.